Кху беттан 3-чу, 4-чу деношкахь Стомара а, Селхана а Вильнюсехь гулъеллера Оьрсийчоьнан оппозицин «Маьрша Оьрсийчоь» цхьаьнакхетараллин рогӀера йоьалгӀа форум. Хьалхарниг хилира стохка бӀаьста. Барамехь дакъалоцуш бара Оьрсийчоьнна а, дуьненна а бевза Москвах а, диссидентийн кхоллам тӀеэцна кхечу пачхьалкхашкахь а беха оппозиционераш. Уьш гулбеллера Путинан Оьрсийчоьнца шаьш латточу политикан къовсам карарчу хенан Ӏалашонашца бозархьама. Нохчех Вильнюсерчу бараме баханера, Европехь тховкӀело карийна а, даймахкахь ерриг Оьрсийчохь а санна, демократихьа хийцамаш хила беза аьлла хета жигархой. Царалахь вара Оьрсийчуьра кху тӀаьххьарчу шерашкахь дӀавахана, амма цигахь вевзаш хилла адвокат Арцуев Аслан. Масала, Оьрсийчуьрчу прессехь иштта бу цунах лаьцна баржош хиллачу хаамех цхьаъ. Сапсан цӀерпошта эккхийта гӀиртина аьлла, кхеле ийзийначу вайнехан кегийрхойн адвокатана Арцуев Асланна къиза йиттина Москвах, боху ши шо хьалха РЕН-ТВ канало. Цунна йиттина шен 38 шо кхаьчначу дийнан буса. Масех стага йиттина коьртах, урс тоьхна чоьже, хаам бо телегойтийло. И тайпа тӀелатар шена масийттаза дича, ша пачхьалкхехь ваха вуьтур воцийла а кхетта, веана Аслан Европе. Вильнюсехь хӀоьттинчу барамах, цуьнан чулацамах, нохчаша цигахь лаьттачу декъах интервью елла Арцуев Аслана Маршо радиона. Цо дуьйцу форум йоьалгӀачу кхеташонах. Кху оршот дийнахь, селхана кӀиран дийнахь, алссам хан дӀа а хьош, ютубе дӀасаяьржийна видеошца а гуш ду, Оьрсийчуьра хаамийн гӀирсаша деш долчу къамелашца а гуш ду, аша Москвах дикка тергоне а оьцуш болх бина. Цига деана адам муьлха тайпа, хӀун ойланаш йолу нах бара? Пачхьалкх, и мохк цхьана симан тӀе бало таро йолуш шайн кхетамашца, хьекъалца, дуьненан цивилизацин низамашца богӀуш, ца богӀуш, муха гира хьуна и нах? Нах тайп-тайпана бара гулбелларш. Илларионов, Каспаров, иштта бевзаш болу, дуьненна а бевзаш болу нах бара, дукха бара. Витаутас, Альгирдас Андрюкайтис вара. Кхин а цхьацца цӀераш суна дага а ца йогӀу, дукха нах бара цигахь. Вай чӀогӀа сий а дира, дика ларам а бира, хаза а хийтара вай даьхкина цига. ГӀаскхина националисташ бара, Россияра бойда чохь баьхкина, цхьацца хьийзабина, ФСБ-ца болх ца бина, ФСБ-но бохург ца дина, цу Ӏедална тӀе болх ца бина, иштта гӀаскхи националисташ бара. Кремлевский нах бара, и Игорь Чубайс вара, оппозици ву ша бохуш, цхьа кӀаддан гӀерташ, и гӀуллакх кхерам таса гӀерташ, цо цхьа къамел дира цигахь, Россия юхабаха безачарна кхерам бу иза, важа а. И хӀума наха тергал а ца дира, оцу модераторо жоп делара цунна, вай кхин сагатдан дезаш хӀума дац, вай дага дезаш хӀума дац, вай кхузахь хӀума иштта ма-дарра цӀе йоккхуш дӀааьлча, юхабовр бу, вай кхера хӀума дац аьлла. Оппозици ю бохуш йолу и Навальный представители, Собчак представители бохуш уьш бара. Церан Ӏалашо, церан бохург выбораш бойкотировать ма е, выбораш гӀо, и бюллетень испортить яй, но выборашка вула бохург дара церан. Цара и сен багӀара, и выбораш легитимизировать ян дуьйцуш къамел дара цара. Дукхах болчу наха и тӀе ца лецара. Пропагандисташ бара, Россия канал тӀера, цхьа кхин канал тӀера, цхьацца баьхкина. Церан а кӀезиг сий дира, бакъдерг дийцича, цхьаммо царна интервью ца елара, уьш кӀезиг тергал бира-кх, доцца дийцича. Форумехь гӀиттийна хиллачу хеттаршлахь масийтта декъе декъа а делла, секторшкахь болх беш сурт дара-кх цигахь. Хьан тергоне, хьан тидаме доьжна, хьуна тайна муьлха агӀонаш, муьлха хеттарш, хӀун болх бара, дийцахьа, Аслан. Тидаме хуьлуш, шадерг дарийта теша аьлла дара дуьйцург. Оццул цхьана меттехь гулбелла гӀаскхий маьрша ойла еш, ма-дарра цӀе йоккхуш долу хӀуманна, долу хьолан нах газа, гӀаскхий газа дуккха яра. Теманаш шаерш интересный яра. Теманаш пропаганда яра, информационный тӀом бара бийцинарг. Путин 18 шарахь президент волу дуьненца юкъаметтиг йоьгӀа юй, яций бохуш, иза дийцара. Россия оппозици юй, муьлш бу уьш, йолуш ю и, яц и, аьлла, и хӀума дийцара. Суна интересно хетта тема «Истоки и генезис чекистского режима» дара, постпутинский Россияхь чекистский и наследие, цунах вер муха вара, дӀа муха доьрзур дара, дара дуьйцуш. шайна юкъахь еш йолу, российски оппозици юкъахь еш йолу чекистски спецмероприятеш обсудить йира цара. Россия махкан арахь болу активисташ, цаьрга хӀун далур ду, арара клептократаш олу царех, коррупционераш, царна хӀун ницкъ балур бу, царна хӀун дуьхьало ялур ю аьлла, и юуш йолу Россия сацалур юй оцу санкцешца аьлла. ХӀун спискаш, хӀун фамилеш билгалъялур ю вайга, международный сообществон и цӀераш дӀакховдае аьлла, и хӀума дийцира. И Российская Федерация Октябрьский революцех баьлла пайда, цунах хилла зе а, и хӀума дийцира. Десоветизация оьшуш я ца оьшуш, хӀинца Украинехь долу памятникаш а дӀадаккха оьшуш, ца оьшуш бара. Массеран а цхьа мнение яра, дӀадаккха деза бара. Чекистский режимах лаьцна Дэвид Саттаро, цигахь кхин хилла волу Латвийский университет хьехархо Ленард Муцинш, Дэвид Саттар боху американский публицист, журналист вара. Цо и взрываш йийцара, 99-м году хилла йолу, уьш сенна йина ю, цунах пайда хьанна хилар, уьш йинчул тӀаьхьа Путин президент валар, уьш йинчул тӀаьхьа дин къам бехке а дина, цу къоман тӀелатар, цунна агресси яр, тӀом болабар, иза дийцара. Архиваш КГБ рассекретить яра, и хӀума дийцара кхечара. ХӀинца йолу Россия импери, границаш, цунна хӀун дан деза, парламентский республика, оцу президентская республика ялур ю, яц, и дийцара. Цу тӀехь импери йоян еза бахара, Россия хила ца лууш долу къаьмнаша арадовлийта деза бахара, Андрей Илларионовс бахара, Иноземцевс бахара, Каспаровс бахара, Александр Скобов бохуш вара цхьа публицист. Цо чӀогӀа хьекъале, чӀогӀа говза дика къамел дира. Маршо яла еза бахара, гӀазкхий маьрша хир дац вай, ваьш маьрша хир дац, вай кхин къаьмнаш иштта ницкъ беш, оццул хӀаллакдеш, вай уьш латтадахь, вай цкъа а вай маьрша хир дац бахара. Цу тӀехь дукхах долу адам реза а хилар, и теманаш яра. Къилбаседа Кавказера баьхкина нах хаттар деш а, Нохчийчохь тӀеман зуламаш дина инарлаш жоьпе озабар хьоьхуш, доьхуш, санкцийн тептар юкъа виъ инарла цкъачунна валаве Гаагера трибунале сатуьйсуш Ӏийр дара тхо аьлла, къамел дира нохчийн цхьана делегато. Нохчийн аспект, нохчийн агӀо яра, яцара дийцахь. Санкционный списках лаьцна вай делегацино предложить динарг Путина, Медведева, Кадырова, и Ӏедал коьртахь берш, цу Ӏедалан гӀо деш болу нах, цу Ӏедало лелош болу нах бара буьйцурш, церан бераша, церан зударий, информационный тӀом беш болу и журналисташ, редакторш, и нах бара, Константин Эрнст, цхьацца кхин фамилеш ехара цара. Военный преступникаш хьехош бацара. ТӀаккха оха тхайгара йиъ фамили элира, йоккха список ю, кхин и список дӀа а лур ю, хӀунда аьлча иза еккъа цхьа фамили дӀаелча долуш дацара, къовсам беш, бехк бу, бац, доказать деш, хӀума дан дезаш положение яра. Пока оха йиъ фамили олу, виъ генерал ву, Квашнин, Казанцев, Шаманов, иштта цхьа фамилеш ехара оха. Еха список ю, список шуна дӀа а лур ю, шуна эша аьлча эша, оьшу хьа а ло аьлла, цу чохь Ӏачара проголосовать дина, дукхах болчара тхан инициатива поддержать дина, иштта и список юкъа гӀур йолуш. Иштта и къамел хилар. Саттерх, цуьнан докладах олийла а лаара суна, хӀунда аьлча Нохчийчохь долийна зуламаш хьалхарчу тӀамехь шен бахьанаш, шолгӀа тӀом Москвахара и лелхийтарш, нохчаша дина бохуш, политикаш, хьаькамаш Оьрсийчоьнан айа а дина, цунах бахьана а дина, тӀом эцна чу бахара. И агӀо сел йоккхуш яра Саттеран доклад. Цунах мелла а хьайн терго хилларг, керла хӀун агӀонаш Саттерга гучуехар хилла долчу хӀинццалц хааршна тӀе хӀун кхийтар. Дэвид Саттаро тема 99-й годехь лелхийтина долу цӀенош юьйцу дукха хан ю, цунах хьан бенефициари ду, цунах пайда баьлларг мила ву, цунах юха хӀун бахьана хӀоьттина цул тӀаьхьа и тӀом болабан Нохчийчохь. И цо дуьйцу дукха хан ю, хӀинца а дийца а дийцара. Бакъдерг дийцича, вайна керла хӀума ца элира цо, хӀунда аьлча цунах лаьцна вайна шадерг а хууш ду. Рязанехь хилла йолу ученеш ю аьлла, пхоьалгӀа попытка и цӀено эккхийтар, ФСБ белхало цу меттехь хьалийцар цу Рязанехь. Иза дийцара. ЧӀогӀа пайдехь и, чӀогӀа оьшуш тема, чӀогӀа оьшуш хӀума ду и, ХӀунда аьлча и бахьана хӀоьттина хилла ду, вайна хилларг а. И бахьана хӀоьттина веана ву Путин президент. С юридической точки зрения эр ду-кх вай цунах, иштта и хӀума доказать дина, а цу хӀуманна тӀедаьллича, цул тӀаьхьа мел хилла йолу решение, цул тӀаьхьа мел хилла йолу действие Путини, и незаконно ларалуш ю, хӀунда аьлча ша президент валара и хӀума бахьана незаконно ларалуш ду. Цундела иза хӀума вайна чӀогӀа важный а ду, и тӀом балар вай бехк буй, вай буллина буй, бохуш цхьацца хабарш дуьйцу, ӀехабеллачӀ наха а цара дуьйцуш цунах, цу пропагандах. И иштта доций дӀахаийта вайна чӀогӀа пайда ду и. ХӀунда аьлча вай бехке цунах дацахь, вай бахьана долуш и тӀом баьлла бацахь, вайна мел хилла долу зе меттахӀотта дан дезаш, вайна мел хилла гӀо болх жоп дала дезаш хуьлу Россино. ТӀаьххьара дӀа чекхйолуш хенахь голосование еш резолюци йира Путин хоржуш выборашкахь мартехь юкъ ца гӀертаре, цу юкъе кхаж ца тасаре. И чемпионат мира по футболу хила йиш йолу Россия, иза а бойкотировать ян аьлла и резолюци принять йира.